abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sijui mimi nakoma. Unieleza nini? Life got better. Ikomichi ya Jumatatu jechi tariki ya 2024 mutinyo kana mwaka wa 2025 kionga chinsa ikomi asenchira yo wenge nchenga tirene nyabuga Wilson Makori kurwa somo na hoyi manyerero Kevin Ongeri na raganda takana kebuna chibichechiga na Mario Ingo wekera chire asenchira ire yo wekera nukabana into ikomara toko manyega tiari aberega kwateka korwa imenesko yorogongo rwagusina toko chaka ni ego yaba ogwa kwa akonene gochase abakatoliki na boigo ekirise gya katoliki ensengima eyamagega tukuri arera abakatoliki bonse koboka nengana yogo ichanya asebono Papa Francis oyore omonene bwa abakatoliki so tenete chikanisa chonse chege katoliki ensengema asiri obugima bwaye asobo menyo bwaye bwa Casa Santa emea Vatican omochi oromo Papa Francis ni gasire obugima bwaye kabwate emyaka 35 gose 88 magaga yokurwara ase egeka egetambe konangana noroboti kurwase Cardinal Kevin Varer ni go pop asiri obugima bwaye ense ye mone chitageka 35 chiari tuko se chabono mambi asabe teka gotangwa asenya gitaria Jamel emeya Rome chitadiki 14 omotinyo kabere omwako yegana nigo abeire ase enyagitari yo anye omotenyi oyomo asabetega koigorwa chitariki 23 chiomotenyi ogatato osomotenyi ori oeta ase papa abetega gotwarose nigo abwate pneumonia ranks na boigo ase abetega korwara asma ase egeka egetambe Papa Francis nigo aiboreto omwaka gose nigo aiboreto chitariki 15 na ibere omotinyo 12 omwaka bwiri bweyamo time kianda 35 nemo gose 1936 imeyenseria ya Argentina egotoka South America erietari ya ebene nigo arekoro kwa George Mario Baggio korende kerachiko bomo pop nigo achenchiti erietari ya na koro kwa Francis omwaka bwiri bweyamo time kianda 1958 nigo asoete na gosomera oseniga achagite gosomera amaigero yegedini igo ekoreke buna endot ya Papa Francis nigo atagite gokorera omonguru emirimo na ekero achakoba omusasiroti nigo achagite gosomya chiskuru anene mono chiriche secondary ase are gosomya omurimo philosophy na boigo omurimo literature Papa nigo akorete egasi oseke akoba are korwa ase family ya insego se family chintaka na boigo buna togoteba chi family chiri
chibwate okonyara wanse nigo abete ga kora abete okora anyorete go kora emirimo ase chi club imeyense ya buna ibounsa endake totebe buna nigo abwato muntu arengo muntu obwato mubire nabo igo obwate chingai ose obwate chinguru chinyinga ekera agendete gosomera theology na chichinga kecho ari gokora ase chi club kiwacho ika omwaka bweriwe yamo chimikianda merongo kianda nebere gose 1992 nigo aeto bishop na omwaka bweriwe yamo chimikianda merongo kianda ne 5 ne 3 1998 akaba omu archbishop we diocese ose we archdiocese area Obunois egotoka Rome koyaika omwaka ose koyeka chitariki 13 omotinyo gatatu omwaka 2013 nigo abete kakubekerwa egutwe buna omopop we kanisa area ya Catholic ense engima Papa Francis niga abete omobishop bwechi mibere meronge tano nomo no tano mogose omobishop o 266 kabwate emiaka emeronge tano nebere ne tano nemo gose abwate emiaka 76 eyemagega ya Pope Benedicto 15 na limo korita ya goise guikia chinga kichaye cyo gokora emeremo ase abiseria Catholic omwerio Pope Francis nigo achorete erieta Francis asengencho yokobanyora abari no boremiro nakoba omopop omotangani korokwa erieta erio Francis asengencha nigo arenke omonto orenke omoike nabo igo orekurwa ase familia eria inse Pope Francis niga achorete obugima bogokeya na tarenge monto orekoimokerera buna abantu bandi kibarikera bagoso asoborai bagochiba baranige kubana bayo baba ase osebatu ababa bakoimokerera ase abwate amabira amange nabo igo anchete abantu bonsi atari wanchirira onde bwensi omwaka 2015 igo Papa Francis atarete ense ya Kenya ase abete ose chitariki kiyaika omwaka 2015 nigo achite imeyense ya Kenya ange omotenyi oikumi na limo kose chitariki 25 wika 27 nigo achite ase ense ya Kenya ritukoria rero nigo osekera enge ense ya Kenya mwanchi mureni nkunyero buna nigo abete kagotarigwa ni gari Honda ko ase konyarita ngani abarai baganiri atari gune magari ya Mercedes korende okoba arenge omuntu anjete gweke agachora Honda enyare kumotari chinga kiyo samatukari arenge imeyense ya Kenya ritukura rero chitariki emeronge ebere na yemu mutinyokane ense yemu chitarigeka emeronge 35 nigo papa anyara gotimoka obugima aniga anyara gotimoka kuro ase obuiko bwense yemagega yogo sanga osiritukuri goro nigo abete gusanga n'abakristo abakatoliki ase ense yae anene mono imuyo mochioro ase omoyiga oyster ase abete kagosesenia abana bakabange mono abo baretwe babete bakoreto asare anyare kuba sesebuna yarenge osebuna ere chiyo konara kwaye nigo are kuimokia amakoko igoro na gosesenia abana abo abakena ase kerare gosoikerise nigo boigo are kuimokia amakoko igoro onyara gosaruteri abakristo koneriri tukore igoro nigo papa anyirindire arurakanete omoyenga yengu ase omorosu ase bono atari kunyara kuimokia amaboka ya igoro buna are kuimokia korwa buritangani na kero mwancho murengo yunyoringa gose inenge ntokie keke gochigia korekana kero omo papa gose omo pop anyare gosiria obogima bwaye kare abisi nigo abakadino abanki bagochamo anene mono bari babwate emiaka emeronge 5 ne 3 gose 8 years and above bakomirana bachora omo pop ase amatuko bakomirana ase amatuko goikera amatuko 15 nabo iga amatuko emeronge ebere eyuere andake chigwiki bere goika chigwiki inye kerechi ose chigwiki sato kerechi erere gesa omo pop oyo anyarete gosira ase bakomirana bachora yo mobo bamwakera chikura na orio konyora chikura chinyinge nere ogochia koba gakora Pope Francis nigo arache gotinde kwa ase nchira ereyo boy keranu goseni garache gotinde kwa ensema ya Basilica ase ekanisa osase kirisia kia St Mary Major ime ya Rome na nigo arache gotinde kwa ase esanduku ya Rosary na Good na boigo zinc korengana ose nigo papa bande kormaga babere bagotinde kwa ase chisanduku isato echichiko bekera niwe sanduku entangani nigo koroswa no motorio Cypress oyo kabere ya roswa no motor lead na boigo oyo gata ya gatatu ya roswa no motor elio ase chigo chichaba
cyakubekera nakino ko Pope Francis arenge omonto ogoyeke nabo igo omonto anchete omorembe nigo arachi gutindekwa ne sanduki eyemo erosirie naudi nabo igo zinc buna enchira yamo yokoro kyabuna nigo arenge omoyeke na nigo aguchigotindekwa buna monto odewensi moncho muri anaro yo mogano motambe gose omwenge o Pope Francis korende chinsa ibere nabo igo chinsa inyecho botko bwarero mogano yo no chigo koba hoko ya no chigo gochera ase enchira ere yobekerano rut morara ne roba kagongonya gakwarigania omogano yo na chinsa bina bo chinsa chinyecho botko bwarero na chigo koretera omogano yo ase enchira ere yobekerano gete kegima buna Getembe TV Getembe FM na boigo abakaturike bonsi twatumire engora gochiase abakaturike bonsi iskogari tinga kechiga bakumorera omupapa obo Francis. In modo speciale ai giovani delle nazioni. I grandi valori della tradizione africana, la saggezza. Tutigarete gabo asogo Silvia obogima kwaye wa Papa Francis nigo muraibuensi ya Kenya muske Daktari William Samoei Ruto na abwate siri abakaturike bonsi na boigo abakristo bonsi ensenkima komorera omo Papa Francis wetara omotanda oyo Twitter Ruto nigo amotogire papa na goteba no gwako okonene gochiase kirisia ky'abakaturiki nene mono chinga kichiga bagochengera emeyega ya Easter asatebre nigo papa arache koinyora buna omonto orueto obogima bwaye eryo komokorera omwanene Nyasaye emeremo na boigo orenge omweke ya sana no anchete abantu bonsi na boigo omorembe chinga kichicho nigo oyo kabeiro muraibuense gosomora yokane bwense ya Kenya omoske Uhuru Muigai Kenyatta nero wetera omutandao Twitter amorerere Papa Francis na goteba nigo arengo monto bwato mokyo monene ase mirimo ya Nyasaye na boigo nigo arache koinyora ose ase wetera omutandao yo nigo Uhuru ainyora etaro ya papa omotenyo oikominalimo omwaka 2015 imeyense ya Kenya kere papa achite kurwa chitariki chiriti emerongebere na isano wikera chitariki emerongebere na isano na ibere gose kurwa chitariki 25 wikera chitariki 27 ase atebere ase abete gakorandia imeyense ya Kenya Uhuru nigo atebere nigo etara ya Papa Francis yarenge yengencho asaba Kenya abasaye bonsi na boigo abana baumiranete na koba bakoranderirwa ase papa arandete igoro yabomu obwanchani na boigo obuya bw'omorembe imeyensi ya Kenya Uhuru nigo asabira omonene Nyasaye aremia abakaturike bonsi na boigo abantu bonsi ensengima na goteba omone Nyasaye abeke omoiko Papa Francis ase agia na boigo atimoke ase omorembe una anchete omorembe. Na tutigarite gabo asogusiria obogima bwaye Papa Francis ni anene mono ase abarai bari bagendete gotoma amagomba abo nigo abarai begedini anene mono kurase kaniseri ya Catholic na barabo bagendete gotoma amagomba abo ase babere bakomorera Papa Francis na goteba nigo aringe omonto bwanchete omorembe Bishop we diocese ya Mombasa Bishop Martin Kivuva nigo amorerere Papa Francis na goteba nigo aretete abakristo bonsi anene mono kurase kaniseri ya Catholic amo na koteba ni puna nigo ayenegete muri kanisa ya Catholic nigo ekwarigania monto ndi bwensi etari gwanchireria ande osedini area akorwa. Naomboleza kwa sababu kifo cha mtu yoyote yule, awe ni mzee awe ni kijana awe ni mtoto, kifo huleta hali za huzuni. Dunia nzima ina hali ya huzuni, japo tuna hali ya matumaini kwamba alipokuwa mgonjwa si kitambo sana, majuzi tu katika wiki zake alikuwa amelazwa kwa muda mrefu, ameweza kukaa apata afueni akapata nguvu, na daktari kulingana na ripoti tulikuwa tunapawa ni kwamba walimpa miezi miwili aweze kupumzika, na akiwa katika ikulu yake ya kipapa kule Roma akiishi mahali panaitwa Santa Marta, aliweza pia mara kwa mara kutokezea, hata majuzi na jana Easter Monday kulikweko ametokezea, Sunday alitokezea, na
leo asubuhi tunapata hizo habari. Kama sisi wa Kristo wa Katoliki, makumbuka Ijumaa tano ya majivu, watu huenda kupakwa majivu. Wanaambiwa, kumbuka binadamu, wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi, kutukumbusha kwamba sisi tuko safarini ya kumwelekea Mungu. Lakini Easter Sunday au Easter itself ni inatuashiria ufufuko wa Yesu, kwamba tuwe na matumaini kwamba mtu afapo anaitwa na Mungu. Yeye sasa ni njia nzuri kuonyesha kweli amefufuka na Kristu kupitia kifo kile, kwamba kifo ni kifo, lakini si kumpoteza mtu. Anaishi katika maisha mengine ya kiroho ambayo ni ya uzima wa milele. So it's like people wanting to say na togotigana nayo nigo omowaziri bobokoreri bwa serikali Omosike Geoffrey Ruku abolira abakenya bonsi gochamona komusira usiku mubwatsia umuraibu ensi ya Kenya Omosike Daktari William Samoei Ruto na omokonyoya Omosike Professor Abraham Kithure Kindiki na boigo serikali ya Kenya kwanza engima bunenchire yamo yogoikiraniriwa amagendro abuna boigo buna baliretu eira chinga kichira che campaign Ruku gokwana korwa county ya Tharaka Nithi nigo atebire nigo bombo na boigo boremereria boganiri asaba Kenya kunenchira yamo yokworokia ogweke na boigo goikiraniriwa amagendro muna barirete eira katika taifa yetu ya Kenya. Lazima tujenge jamii ya Wakenya tukiwa kitu moja, na hiyo ndio jukumu ile ambao rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anahakikisha kwamba taifa ya Kenya imesimama ikiwa kitu moja, na sisi zote tuko na jukumu jameni ya kushikilia rais wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya limesimama ikiwa kitu moja. Uwe wewe ni MCA, wewe ni pastor, wewe ni mwalimu, wewe ni yule mwingine, tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tuko na taifa ambalo tunajivunia sisi zote, na tunajua kwamba rais wetu na serikali yake iko katika juhudi ya kuhakikisha taifa la Kenya litasimama imara na litasimama kila mtu ambaye ni Mkenya asikia kwamba anajivunia jameni kuwa Mkenya. Wananchi wa Kenya wanafanyiwa kazi na serikali yao kwa njia sawasawa. Gochigokorera ni gomoraiwe kiama keregia People's Liberation Party PLP Omosike Omosubati Martha Karua at aboria abakenya bonsi kobaba subatiri baga bunenchira ya moyo kwenekia ose kororokana kuyera ense Omosike Karua ni gatebire no akare ase etebe asabo chori murumutu na nigo arache korwanerera ebo kirokyo boraiwe ense na kwenekeria abasubati bunana barabo chinga kichekere banyare kuyera ense ya Kenya. Ile kiti mimi nauliza ni ya urais, na ndivyo kama mama niweze kutunza Kenya vile mama anatunza Mboma. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa. Hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo, kisha kila mtu akapata. Hata mtu akipita anapatiwa yake kidogo. Keki ya Kenya tunataka igawe kwa usawa, sio vile inagawa siku hizi. Mumejaribu wanaume siku hizo zote, tafadhali wakati huu jaribuni mama kwa PLP. Rayo kore kionga chinsa ikomirit keria Jumatatu asencherayo wekirano chinsa ibere na boiko chinsa nyecho botko bwarero mukate Enoch na chokoretera yo mona yanda mange asenchera ere yo wekirano genda gotwara burige burubuya asembero ya Getembe TV ekobwate na boigo genda gari App Store go se Play Store onyare ko download app ya ekerero ya Getembe digital app onyare ko ebwatire onyare ko bwatia na boigo ko chengere mbero yonse ya Getembe TV ekogochera asembe chengatere nyabuga urisoni makuru kuraso mona bwe manyiro Kevin Ongeri kuri studio ya kabiri nero koneka buna chibiche chigana Mario Gingo ikarachire asenchera yo wekirano twara morogo bumye tumirane Korea ange.
Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa biga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucungi g'ubusongo iyo irange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.